الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aijja añí aiccí de Rohingya National Education Board or torfóttun koumi fonnar board or mazé zeduggún niki dine de raite mehénnot goróiya ókkol asó, héndilla thiañ foicá loiyóre rote ar bole, héndilla dhemaki modot goróiya ókkol asó, onorar modot ziín niki goródde asé, iín bekar no zadde yían aijjar video zoriya onora bála goríyore buzít faribá. Nizor koumor fuain ókkole ar fonná foriyóre héndilla torki ór hoódde jiníccán onorar muúntu añára kúlasa bábe tuli dóri sair. Añárar koume, añárar zatiye zodi elómor zanodde óite gele, decóre keéngorí loó de, decóre keéngorí hókumot goré de, jiníc ín beggúnore zanibó, yáni añára decólla tará ham goríbo, jiníc yíanore añára onorar muúntu buzáibolla sair. Añára ehón entán lodde uggwá rumot mazé goliyum, ar fuain ókkolore aijja fuañre ek kelasor kitab ókkol dibo, héndilla online edde ar offline duní dormiyanot foredde fuain ókkole entán dibolla entánor hólot mazé añára ki goijjí, ítarattún entán luware cúru goijjí. Tóile añára aros gorír onorare, añárar fuañre tákiyóre, video re first to end foijjonto saibólla buliyóre, beca beci zoruri jiníc ókkol zanit faribán, nizor koumor kamiyabir ar kúcbu ókkol onora faiyóre tákiban. Aiyó tóile añára beggúne fuañre aiyí. Video tulibo ne? Ar mastor ókkol dehá zar, kissú añárar boin ókkol dehá zar, ítara óilde añárar zuban foronor baade entánore diyé. Ere kissú fuain ókkole, yáni online or through óile, fonnare hásil goijjé, ar kissú fuain ókkole asé, endilla offline or zoriya, motlob madrasar ziín niki private center ókkol asé, héçe fonná foriyóre, endilla fuain ókkol onora bála gorí asé, dekíban, ar ítarar leká ar fora hondilla añí beggúnore onorar muúntu kúlasa bábe tuli diyum. Ar kissú zoruri hotá ókkol onorar muúntu share goijjum de, ín óilde mastor ókkole hon hon torika loi fonná forar, ar ítarattún añárar zuban ókkolor babote ki ki zana asé jiníc ín beggúnore onorar muúntu tuli diyum. Onora kúci óiba video gán zodi cúruttún ar ahéri foijjonto sóo dóri gele onorar mehénnot ziín niki asé, ín bekar no zadde yíanore buzí faribá. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rohingya Koumi Fonná Board or torfóttu kaida sual ókkol 2024 or. Foila sátot mazé onora saiba de nizor nam. Onora sual dóro de nizor nam, bafor nam, foidaic, Arkanor thíkana. Onora ei zaga sáf gorí lekíba. Yían hoitó sáf de, nizor nam, nizor bafor nam, nizor boccán, date of birth, nizor. Yar fore nizor hon farar elaka ki, Arkanor. Ín onora sáf gorí lekíba. Ek lombor sual, ezor horof ar habori bol uçá uçá lekí do. Ek lombor sual hoódde, 250 horof asé, habori bol 150 asé. Ínore uçá uçá lekón. Lekíba hoçé, ek lombor uggwá a diyé. Yar 200 mazé horof lekíba. 300 ttu 200 horof lekíba, 250 uçá uçá gorí, uçá uçá gorí. Lamba cúror mazé habor diyé. Íbar mazé 150 onora habori bol uçá uçá onora goríba de. Ita hotá táile no onora banaiba. Sual lamba de étolla onorar time ore de asé, añára borbad no dir, añára last ottún fuainde ki sual gorer sai. Sual buzí faijjó de? Fañs sual fura gora. Faribo. Í mesal mani, íba cúruttu aicé fare, mazottu aicé fare. Íba mesal bútore, lofz, mazé word or bútore aile óiye. Dorkar nai. Ói bái, óna boiyó. Aijja, ere. Buzó de? Juab, sual ahábo, juab yían. Tolottú kissú diya, onora dile fele bade juab. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ehón añárar entánor hólot mazé, mastor ókkole de asé, héndilla sual hábosore fuain ókkolore diya cúru goijjé. Añára fuain ókkolore soón duru duru gorí de asé boá goráiyi, zate ekzon arekzonottún sai no fare, hé babot de asé añára boá goráiyi. Onora video cúru óiye de ahéri foijjonto sóo dóri gele, beci beci jiníc ókkol zani faribán. añárar koumor fuain ókkole ar ki fonná foriyóre asé, entánore dor hoódde jiníc yíano buzí faribán. Ar ítara entánot mazé hondilla faijjé jiníc yíano onorár muúntu zahér goijjúm. Ar social media platform, ar offline mazé zeén niki modorosa bela loi, se mazé ekkán boro modorosa asé. Modorosa yíanor mazé beca beci fuain ókkolore nizor zubanore foráte en asé. Ibáttun añára beca beci jiníc ókkolore zanibálla kucíc goijjum. Onorá beggúne tuáñra táko, añárar macábe ki ki añáre zanai de, yíanore añára zani sai. Foila cúrur mazé añára macábore estaqbal gorí. Assalamu alaikum. Kitab kúci lage né tuáñrattú? Tuáñrare kitab diyé de, tuáñra dua goró né beggúne?